Helo, fe enw yw Geraint Rees, wy'n gadeirydd bwrdd Dylunio a Chyflewni ar gyfer cymwysterau ac asesiadau haf yma ar gyfer myfyrwyr tygau, uwch atodol a cadau. Ry'n ni'n ymwybodol iawn o sefyllfa athrawon a darlithwyr coleg sydd yng nghanol yr asesu ar gyfer eleni er mwyn cynnig y graddiau gan y canolfannau i'r myfyrwyr. Mae'r pwysau gwaith yn rhywbeth ni'n ymwybodol iawn ohono fe ac yn gweithio wrth bod y penaethiad colegau a ysgolion yn gweithio'n agos gyda ni a gyda'r Cymwysterau Cymru a Cydbwyllgor Addysg i ni'n edrych yn ofalus ar ffyrdd o wneud yn siŵr a bod ni'n gallu cario pawb drwy'r broses yma mewn modd trefnus a resymol dros y misoedd nesaf fel bod ni'n cyrraedd diwedd y daith haf yma gyda bobl yn gallu edrych nôl a dweud fe lwyddo ni i wneud e. Ond mae rhaid i hynny gael ei wneud yn amlwg gyda gymodau doeth o'n hamgylch ni gyd. Gan gynnwys, nawr bod ni'n ymwybodol beth bydd dyddiad cyhoeddi'r canlyniadau, fydd yn unol â dyddiadau Lloegr a Gogledd Iwerddon. Un ni'n ymwybodol o'r angen i wneud yn siŵr bod y gwaith wedi wneud cyn y gwyliau haf, fel bod y thrawon a phenaethiad ysgolion yn gallu cymryd gosteg dros yr haf. Ry'n ni hefyd yn gweithio at greu fframweithiau lle fydd gwybodaeth yn gallu cael ei rhannu'n hawdd ar draws ysgolion a gwybodaeth yn pasio drwy'r system. Ry'n ni'n edrych am rhwydweithiau i gefnogi bobl, i gefnogi penaethiad a sydyn nhw'n dewis arbenigwyr pynciol, beth bynnag maen nhw yn dewis wneud. Mae'r pedwar rhanbarth ysgol wedi cynnig i gwasanaeth hwythau i gefnogi'r trefniadau hynny, ond byddwn ni'n gadael ei ysgolion i benderfynu sut maen nhw am weithio gyda'i gilydd, ond bydd hi'n bwysig bod na rhwydweithiau cefnogol ar draws y system i athrawon ac arweinwyr ysgolion a cholegau i allu rhannu arbenigedd a gwybodaeth gyda'i gilydd. Ry'n ni hefyd yn gobeithio'n fuan iawn gallu cyhoeddi yr amserlen ddiweddara i weld pethau drwyddo i'r haf. Mae'n angen edrych mis ar y tro, ond mae angen i bobl wybod yn sut bydd popeth yn dod at ei gilydd a mae gwaith yn mynd o'i flaen yn ei flaen ar hynny. A'n gobeithio fydd ni'n gallu cyhoeddiad yn fuan iawn o'r cam nesaf o'r amserlen, nawr bod ni'n gwybod beth fydd diwrnod y canlyniadau sydd wrth gwrs wedi newid yn ystod y dyddiau diwethaf yma.